pa komunidat por drenta i huntu ku komunidat 70% di nos bishitantenan den tur e añanan ta turista, ya, i esei ta sumamente importante. Anos komo museo ta kumpli tambe ku e meta di investigá, kolektá, konservá, interpretá i presentá herensia tangibel i intangibel. E Galeria di Arte Moderno Aruba, mi a kuminsá kambia e nòmber, pasobra mi kier pa nos enfatisá ke ta di Aruba, tambe lo hasi presentashon di e herensia tangibel i intangibel. Un museo ta habrí, aksesibel i inklusivo. Esaki ta hopi importante. Den e diseño di e edifisio kinan ya kaba a tene kuenta ku e aksesibilidat pa e personanan ku tin sierto inkapasidat òf limitashon. Ainda falta mas pa nos hasi sí. Museonan ta promové diversidat, esei kier men ku tin mas ku un storia di konta di Aruba. Por ehemplo, una bes ku e dokumentarionan kultural keda kla, nos lo sa hopi mas di e famia Icurí, pero spesífikamente e posishon di hende muhé den historia di e famia. Museonan ta funshoná i komuniká étikamente. Esei ta hopi importante, pasobra étika ta nifiká tambe ku bo ta tene kuenta ku e públiko pa kende bo ta komuniká, pero tambe bo tin ku respetá kódigonan di bon kondukta. Bo ta komuniká profeshonalmente a base di investigashon sientífiko. Nos ta habri porta tambe pa partisipashon di komunidat. I lo importante ta, nos ta ofresé eksperensianan variá pa edukashon, plaser, reflekshon i nos ta kompartí konosimentu. Tur e elementonan kinan ku mi a kabi menshoná ta elementonan ku ta di e definishon di ICOM, e museo, e definishon nobo, i komo museo nos ta pará p'esei. Nos ta sumamente agradesido, esei mi ke bisa atrobe. Na papiamentu tin un dicho. Kada dede di bo man no ta igual, pero bo mester sí di kada un pa bo traha. Den e proyekto kinan ku TPF a finansiá, e no por tabata posibel sin yudansa di nos bisiñanan, bon bisiñanan, Ofisina di Monumento, sin e disponibilidat di TPF tambe pa ta habrí i sin e aprobashon di Minister. Ya, mi kier a gradisí tur hende sinseramente i sea sigur e ta un kompromiso di nos tur pa nos mes, Pa Aruba y pa nos bishitantenan. Mi ta spera di topa boso mas biaha kinanan. Pasa un feliz dia. Sorry, awor mi ta duna palabra pa colega Raul Gey di Monumento Bureau. Bon dia tur presente. Manera su cuminda a caba, haci kort en krachtig danki na e clima di ambiente cu nos tin awe. Locual mi por bisa ta mantencion di dak di mag, Modern Art Gallery y Peya Permanent Exhibition Area. Awe nos yega aki pa firma cu e contratista Abeso pa asina por mantene e daknan di mag y Peya den e compleho monumental akinanan. Aunke Mag i Peya no ta historico, pero ta forma parti moderno di e museo i tin un balor pa comunidad di Aruba. Aki ta na unda tur afectacto arkeologonan ta wordo ta warda pa asina ora e bishitantenan bin tin un mihor bista kico e museo ta ofrece. Monumento Bureau su tarea ta pa cuida y mantene e monumentonan na Aruba, pa asina nan no bay perdi. Mana su edificio ta ta constant den mantencion. Cu hopi sacrificio ta lucha pa asina mantene e compleho importante aki. Danki na Gobierno di Aruba, Ministerio di Salud Publico y Turismo señor Dangui Oduber, TPEF pa asina por sigui inbertí den produkto di turismo. Tambe na nama ku semper ta konta ku nos asistensia i asina Monumentenbureau por sigui ehersé su trabou profeshonalmente di kuida tur monumento na Aruba. Masha masha danki. Mi kier a gradici prensa pa su presencia, gradici Monumentenbureau pa su asistencia semper den tur e proyectonan den cuadro di embeyecimento cu inversionnan cu ta wordo haci sea di parti gobierno, sea ta di parti TPF of ata. Nos tin un otro bunita proyecto n'e ex edificio di DOW cu si tur cos cana segun nos planificacion lo por cuminsa e di tres of di kuater kuartal e aña aki. Esaki, e invershon aki na Museo Arkeológiko Nashonal tambe ta un bunita proyekto. Gradisí e kontratista tambe i nos ta looking forward pa e proyekto wòrdu entregá den e tempu stipulá i asina TPF ta keda brinda sosten na nos herensia kultural por medio di e finansiamentunan ku TPF ta duna pa ehekutá tur e bunita proyektonan pa nos por konservá nos kultura, konservá nos historia. Konservá nos historia ku ta hopi importante pa nos.